Gen. Be pangchakanide tik ong·na gita nanga. Kristian noktangko rikanio, anga pangnan toe aganronga an·tangni noktangni giminba, angni jik ra·egipa noktang man·e cha·pagipa ong·ja. Bari damsa extra-ba dongja, a·pal damsaba ge·saba dongja. Aro angni jikgipa ra·angmitingo nok jamrangba dongpaja, namen kangalgipa noktang ong·a. Angni ma·gipade gram sebike ka·paani gimin, angade aldu mittangako namkalan man·pachim. Indiba aisijok 95-an, uni ja·manode anga ambimango cha·na gita nangaiaha, brangaha, angni ba·rama dongja. Uni gimin aini siani ja·manode ambimango anga cha·na gita nanga, dongna gita nangaiaha. Uni ja·mano bia ka·ani somoi ong·ahon anga bia ka·e re·angaha. Aro uno angni jako 10,000 tangkasan dongaia. Aini tangkako anga man·rikachim, gratuity-na, leave salary-na, GPF-na ingiparangko 1,40,000-rangmang anga man·rikachim. Indiba uni somoini bako anga Isolko tik ong·e ma·sijaha. Bimungra Kristian ong·aha. Uni gimin anga bading chiwala daka, ringa cha·a maiko daka, tangkade bon·angjok, 10,000 mangmang jako donga, aro uko ra·e anga angni jikgipani nokona re·angaha. Unoba anga namen chanchina changkuja. Mane gisik dambe gita ong·miting ong·ani gimin. Uni gimin uko namen jakkalna changjajok, nokona sokangaha, nangako ade jacket-rangko ra·na sin·kari November-o 5-o bia ka·jokona, sin·kari somoi noka manigipana, nio cheksarigipana, obate nanggiparangna, nokni manderangna gimikna jacket kingprak kingprak, foreign-niko ritchaprakprak dakgipa jolko ra·e on·tokaha, bon·angjok tangkade. Uni ja·mano angade maiakjok merongkoba ra·na, ani merongkoba ra·jok, bon·angjok. Hat kali ong·aiaha ja·manode, angade. Tado noktangode chol ong·ja. Uni gimin angni manigipa am·bol pale alduna nangaha. Angni jikgipa samrang ratnapaha saniba mi ge·anike patalo. Mi ge·kario ge·na re·angaha. Bitchil dokkario dokna re·angaha. Mi ratkario ratna gita re·angaha. Angade da·o ia chuang gitara doktonggipa donga, kae. Da·o bia gitara doktomenga ino. Bia donga, bia chonenga. Ro jonggipa saksaba re·baa, biade atchi sikkuja unode. Ine biko angade nitimsoa noko. Cholija, an·tangde mamungkon cholija jokona mo. Tumi Isolni pangchakaniko watgaljanga. Angko chawari sing·gitingon atchumang dini sakata gisik ra·kuenga. Aiba dongjaha jokona, nokni manderangko sing·na man·jaha, ambi atchusa sing·aiaha. Amikako sing·na rimna re·baengachim ine aganengon. Chinga ia amikako maina kanggen, maina rakgen. Bia ra·na gitan miksonga jokona ra·china, ineming aganaha. Indiba chinga mai dakako watatgenisa, ineming. Ia mandede ua dingdingsan site nija, ineming. Godalkon rim·e nija. Mai dake chole dilgenisa chingade. Uasan chingni aganani dong·aia, rimangaibo ine watataha. Choligijakon niken rimbabebeaha. Angni noktangni, ia jikon anga jik ra·e dongengachim noktangni manderang. Ua somoini bako namen kosto ong·aha, changsani merong dongjaha noko. 10 baji ba 9:30 ba 11 bajirang ong·aenggen nokona bajikode gisik ra·jaha. Da·ode miting salchuangpila merong dongjaengachim. Angni jikgipako Mati odhai 6-oniko poraie dilaha. Do·drangko nie chanchibo inenggipa, a·bani bibalrangko nie chanchibo inenggipako anga poraie dilahachim. Pilakna skangba Isolni sonok, uni kakketako, uni ka·mchim, uni ia pilakkon on·dakgen, inemingna poraie dilaha. Aro uni ja·mano naraken an·ching dongjok dongja ine angade aganaha. Angni jikgipaba agree ka·aha. Unode ia chuang donga aro jongsari ua changrogipa gitar dokenggipa mo, bass guitar. Ua angni jongsari ong·skaa. Bia donga aro chuang donga, bakramde dongkuja, chonmiting ong·enga. Uno bia aganaha. An·chingde dal·dalgiparangde man·enaba dongokkumoba bi·sarangara. Angni jikgipa bi·sarang dongtaia, ui mai dakgen mo. Tade angni mani tanggipa chingade SDO office donga, uno quarter damdamgipa donga. Ua quarter-ode gipin gipin biaprangchini manderang kam ka·giparang quarter-o dongchaka. Tade ua mangmana saoba mande ma·sigipana bia re·angaha. Dingtangmancha bia agane re·baaha. Tangkako bi·baaha, am·bol olsa olbana dong. On·atchengkoba tangka, inemingna. Haida olsama olgninanma bia tangka bi·baaha, am·bolkode ra·na man·kuja, am·bol noko dongjani gimin. Am·bol pala. Uni ja·manode merongko ra·emingna bia song·bo ine on·eaha, song·e cha·aha. Indiba angni manitang da·ona kingking bilsi 14 ong·e angni jikgipa ra·oni chaksakbangko aldu rakjani giminba saikuja, maningkuja, bilsi 14 ong·pilaha. On·tisa sakgipinoba a·dinga dongja, nokoba a·dinga dongja, ia chawari rimba dakgipaba kamnainaba dongja, mo. Dakpile ma·an man·gakaha mai Isolan dingtangataha mokode bija. Jibong jamaino, dakpile da·ona kingking noktangko rikanio support ka·a. Angni manigipaba. Niken am·bolang pala samrang rata gimikko aro wal gimik gimik na·warang niska. Ua somoini bako wachikari ong·ode, patalo chi bang·a, chirang dal·a, na·wa nia. Wal gimik gimik na·wa nigen, 3 bajirang ong·jokode, nokoni re·bagnok, palna gita re·anggnok, na·tok koksisrang man·a, na·rimbungipa na·song badingen, na·rimbungipako man·bata basako magurrangko man·a, mo, na·patchinggiparangko man·a, puti masrangko, uarangko man·a, palna re·angska, mitamni ka·sachakemna, 50-ni biapo 100-ba on·ataia. Nodi uako merong bregen, salgimik tusi petangskengako angade, wal gimik na·wa niaha jokona, wal gimikde, salode mikrakna man·jajok, tusi petangska salgimikde. Nike choliba ka·sine ka·sine. Aro chinga mai daka nok babilchi dongpaa, ua uno miting, da·ode Isolni ka·sakachi adita gadangona wa·sani nok ong·oba tin pinede dongpana man·enga, maina katchagenmo. Ua somoini bako sinchake donga, maibako. Nokko babilchi be·angna am·a, chongkapechin ge sinchaka. Ai uasan bang·aide damdilan aponga. Sat gita. Do·ga chipabon aponggipa gita na·chakba minggipa napangna man·taia. Do·ga chipai namgni dongjaro sat gita aponga dongachokna wa·si bi·pil dongaha. Uan dakarangba donga. Aro chingni an·tangni nok ong·mitingo, uno miting maidaka chingni chugipa tik takon chisela. Mikka tai tai tam tam gim gim gam gam ode wai. Nisraya chingade. Jimna nangoda an·ching nokkingde ne, nemang. Bian bebe mikka bang·e waahode tik tak chingni chugipa kosakon chiselani gimin plastikko ane dona nanga tak, tak, tak ne plastikko gakdapa. Jama chinga chiksisan raote gala gipin plastikko dona chika. Nike daka. Basako walgimik tusina man·ja. Mikka bitchini gimin. Uan dakgipa obostao indimangba Kristoko watgalgija dongaha. Kristoko watgalgija. Ja·mano anga dingtang mancha kam mingsa chonako man·pa. Mission school, Vineyard school gipao 800-na dormahan anga bilsi 10-na ka·aha. 800 dormahan uniko bakchikni baksako on·kuenga, 800-ko. Uni janggitin ha, uni ja·mano anga poraie roe, poraie roe mingna, dingtang mancha da·ode Sarva Shiksha inenggipa omo. Kam, chonarima kamko, teacher-ko man·paha. Aro uni dormaha bang·jao uni uchi free-na man·paenga. Angni jikgipaba ge·sa dokanko chone dakenga. Chone dokanko dakenga. Skul bi·sarangna, aro ua support-ko man·paenga. Maiba maikobade bia bree, dakchakpaenga nokni bosturangko biaba breenga. Mijarangba rason daka dong·jamo. Gombol nangana, gombol breenga, maikoba nangana, ra·teke nanga, detangteke minengangna. Da·ode dakgipakosa ra·skagnok ingen. Dakgipakosa ra·skagnok, ude dongaha, da·ode ko ra·skagnok. Ne plan ka·a biade. De namaiaba ra·ebo, ne angaba mo. Unike support ka·enga angna, jeba ong·jamaina. Uni ka·sine, ka·sine, Isolni ra·doanichi, adita gadangrang tangdonganpa. Je bosturangko manderang da·o, ia chasongo jakkalpaengachim, ua bosturangko noko jakkala man·paengaha da·ode ka·sin, ka·sin. Jerangko nanga dongachim nokdango mo. Mai mai bosturangko TV nango, TV dongpaenga, ka·soni ka·chakachi, showcase nanga, showcase dongpaenga, mo, computer nanga, computerba dongpaha, dongjagenchim, cholok nampajagenchim ong·angba, fridge nanga, fridgeba dongpaha, mo, ua dake. Dakgipa nok su·chatgipaoni, mo, nokking naponggipaoni, Isol ka·sin ka·sin ra·doaha inesa aganna miksongenga. Unigimin Isolo pangchakgipa nokdangkode, Isolde ka·sin ka·sin chol on·e ra·doaiana. Unigimin Isolni ra·doaninade, Kristo pangchakgipa nokdangko rikna bi·jawa, Kristo pangchakgipa nokdangde. Angko balmanjori rakdapa gita ong·jok, mikka waba bibiaha, aiao, ine inaha, mo. Merong dongjaha, aiao, ine inaha. Aro manderang chonnikkuenga. Toromni kattako skiana, uchi uchi gitar soto joe git ring·ana, nokdangkode aldu rakjaengana, namen chonnika manderang, songni nokni manderang, mikchepanirangko man·a, noko home prayer dakpaa, prayer meeting ka·panioba, namnikgijagipa chingade nike gitrangko ring·ajokana mo, chorus gitrangkoba ring·a, mitela ring·anirangko ring·a, A·chik ritanikoba ring·aia, aro chingade noko je donggiparara gipin chini ibagiparangba dongpa, uarangba ching noko tom·dake baskode bia, mitam namnikgijagipa me·chikma saksa donga, bia ipakenga. Tango gilja ka·ode rake rake git ring·nabe. Nanga nokona iba plan. Dake dakna ka·donga. Maini gimin, kanggalgipa nokdangoni gimin ka·dongaia. Sako pangchake naio, mikkade noba namjoanani dongja. Mo, nengrai nikaia, chonnikna amchepna. Diba, Isolni ka·sachake da·alo songni nokni manderang, manderangna gita a·bachengaha. Chuangpa maikoba agangenma, na. Songni meetingrango. Aro songni gita angko general secretary donaha changoba changpajaoba. Songni nokko, songgimikni general secretary dona changoba changjaoba. Manderangna a·bachengaha. Giljarango skina dona gita a·bachengaha. Aro ang BYF-ni accountant ong·enga. Aro angni programrangko sing·esa songoba donaha. Da·oba ia programona re·bakoba songni manderang ma·sirika. Biade uchi programna re·angengana. Ian pakode bia dongjawa, ine mingna. Mo, unigimin uia, unigimin angko program donachim aba, batchio program dongjama, ine sing·chenge donronga. Unigimin mande ra·anirangko mondolio man·aha, mande ra·anirangko gittimo man·aha, mande ra·ako man·na kragipa nok donggiparang, gari donggiparang, gari ge·gni ge·gittam donga, nok dalan rika gimik donga ua manderang, chuangpa ine mande ra·a. Mo, maini gimin, Isolni giminsa. Songni meeting maiba ong·o, gimikan agan matchotokjok, angade agankuja ong·ode, me·apa dakgiparangoni, dilgipa dakgiparangonin, jerangan man·e cha·gipa ong·achim, chuangpa maikoba aganpaboda, ine ingen. Maiako indinako man·na krachim angara, bimangkoba nibo banggal dakaia, mo. Nangdangja, height-koba nibo, giten·so dakta dakaia, mo. Health-koba nibo ramsina namden daktaia. Mikkim dongja ine aganna gita man·gen. Maman dongsrangja, mo. Indioba Kristo pangchakgipara, Kristo pangchakode indake Isolni mande ra·aniko man·skagen ine Sastroba sea dongani gimin. Sastroba angko mande ra·gipa mande ra·gen ine sea donga. Unigimin Isolni mande ra·ako an·chingni nokdangrangko rikanio an·chingko mande ra·gen. Sani gimin, Kristoni gimin mande ra·gen. Kristo pangchakgipa nokdangko na·a rika ong·ode. Unigimin skanggipade Kristo pangchake rikanian ong·a. Darangba Kristoko watgalnabe, ma·gipa ong·e, pagipa ong·e, dedrang ong·e. Isol nang·ni dukko neng·nikaniko, noksing nokking chiselanikoba nikenga, merong donggijanikoba nikenga, indiba Isolna songoe nanga. An·ching uia gue ge·o, da·o ge·a, da·o pale cha·na man·ja. Rabar ge·o, da·o ge·a, da·o pale cha·na man·ja. Bi·sa atchio, da·o atchia, da·on dal·jolako namniknaba donga, jakmako cha·na siknaba donga, ukoba man·ja. Jakma cha·na gita bilsi 6, bilsi 7, bilsi 10, 14, 15 nanga mo. Indiba Isolni ka·sachakachi angni bi·sade bilsi 10 ong·baton to chasako den·ata dakaia, wa·akode. Jakma cha·e 10 bilsi ong·aengari, jatniko to chasako den·aia. I·angemingna. Cherukola. Na·tok am·eona da·oba ada siplong na·tok am·na ong·a jakman cha·manpilengahadegiparangniko. Kala chu·ongkujan, uamangni on·aniko cha·manpaenga. Aro skang bises on·kalmitingo angni depante da·oba donga, uchi noksikchi, bia aganengachim cheru koksigni-kola, koksisakol ra·baha. Uni ja·mano aro koksisakol bateha, nikode sora pake donaha. Baba, anga na·songko alduengahaba mo, nika ua. Ka·dinga dake an·tangko aganode. Baba, angaba na·songko alduengahaba mo, daka, oe alduengahaba ne.